tòiseachadh air seirbheis le bhith a' seinn Cliù an Tighearna anns an treas Salm deug thairis air a' 60. An treas Salm deug thairis air an 60. Psalm 73, agus a' leughadh bhon an 25mh rann thairis air an 20. Ceithir earrannan, four verses from verse 25. Cò th' agam anns na nèamhan shuas ach thusa, a Dhia nan dùl? 'S chan eil neach air thalamh fòs ach thusa mu mo ghaol. Mo chridhe 's m' fheòil faraon tha air fàileadh gun cheist. Gidheadh, 's e neart mo chridhe Dia, agus mo chuibhreann buan am feast. Seinnidh sinn ceithir earrannan, four verses from verse 25. Cuiridh sinn air ainm an Tighearna. An Tàthair naomh agus uile-bheannaichte, tha sinn ag iarraidh gum biodh do mhaitheas agus do thròcair agus do ghràs air a bhùrachadh oirnn air madainn Sàbaid eile saor dhar beatha. Sinn air ar cruinneachadh an ceann a chèile gu bhith a' dèanamh adhradh dhan an Tighearna. Gum biodh sinn a' tuigsinn cò dha tha sinn a' dèanamh adhradh, an t-adhbhar airson gu bheil sinn ag adhradh, agus a' bheannachd a th' an cois a bhith ag adhradh dhut fhèin. Chan ann a-mhàin mar dhleastanas, ach le deagh agus iarrtas nar n-anam airson a bhith ga dhèanamh. Gun robh Crìosd fhèin prìseil, luachmhor dhuinn anns an t-saoghal. Gun robh làthaireachd sa cho-chomann feumail dhuinn a chum a bhith a' fàs ann an gràs agus ann an eòlas air an Tighearna Ìosa Crìosd. Gun robh thu fhèin an-diugh a' tighinn le do shlàinte shòlasach ar fiosrachadh nar fèin. Mòran air feadh a' bhaile an seo, aig nach eil guth gu bheil ainm aca, no gu bheil feum aca air adhradh a dhèanamh dhan an Tighearna. Gun robh thu a' tighinn le amaibh beannachaidh agus a' beothachadh nar baile, nar sgìrean, chum agus gum biodh Alba a-rithist air a thogail an àirde, gu bhith na bheannachd do dh'anaman dhaoine air an t-slighe dhan an t-sìorraidheachd, air nach eil ceann na crìoch. Chan eil againn an seo baile a mhaireas, chan eil fhios againn gu dè bha uair no àm an cuairt nar beatha. Tha ar beatha cho neo-chinnteach. Ach aon nì a tha cinnteach, is èiginn dhuinn uile a bhith air ar nochdadh ann an làthair cathair breitheanais Chrìosd. Ach cha bhì sinn a rèir mar a rinn sinn, mas math no mas olc e. Gun robh thu fhèin an-diugh a' toirt sin dhachaigh oirnn ann an dòigh shònraichte, agus gum biodh e na bheannachd dhar n-anam. Beannaich dhuinn a bhith a' seinn do chliù 's a' leughadh d' fhìrinn. Beannaich na tha tinn 's na tha ìosal fo do làimh ann an ospadal. Beannaich na bhuineas dhuinn mar choicheangal nach eil gu math mar an ceudna. Sinn a' cuimhneachadh air Dolag 's air Dillies, gach aon nach eil a' cumail gu math, gun robh thu fhèin còmhla riutha 's gam beannachadh 's gam cuideachadh. 'S a' dèanamh dhaibh fad os cionn as urrainn dhuinn a bhith ag iarraidh, no dhuinn a smaoineachadh air. Agus deònaich an-diugh gum biodh sinne a' cur ar n-uallaichean uile gu h-iomlan an-àirde dhan Tighearna, agus gun leasaicheadh tu ar n-uireasbhaidhean uile, a rèir do shaibhreis ann an glòir tro Ìosa Crìosd. Mar a bhios sinn an-còmhnaidh maille ri chèile, ar n-Athair a tha air nèamh, gur naomhaicheadh d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd 's gun dèanadh do thoil air an talamh, mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd-fiach. Na leig sinn dhan mbuaireadh ach saor sinn on olc, oir is leatsa an rìoghachd, a' chumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Mas e sin toil an Tighearna, bidh sinn a' toirt Beurla 114. Mar as cleachdte air Oidhche Haoine, bidh an t-seirbheis seo aig 7:15. Sin Good Friday service at 7:30. An ath-shabaid bidh seirbheis Ghàidhlig aig 10:00, 's an t-seirbheis Bheurla aig 11:30. Ma tha neach sam bith ag iarraidh baisteadh no togail fianais air taobh Chrìosd, faodaidh iad sin a dhèanamh an àite dhomh fhìn no dha na h-oilltearan. Agus ma tha neach sam bith ag iarraidh, nach eil gu math, faodaidh iad innse sin dhomh mar an ceudna. Tha an eaglais fosgailte Diardaoin eadar 12:00 agus 2 uair, and volunteers are still required for helping with the open day on Thursday. Well, with regard to the Sunday parking, we don't know when this is going to happen or what's going to happen. Item 11. The moderator of the General Assembly will be with us on Saturday, the 20th of April, which is next Saturday, as we play host to those taking part in our initiative entitled Between 11 a.m. and 1 p.m., and this is it here. Home baking, welcome, and volunteers are needed to help with teas and coffees. We are blessed with moderators visiting us, aren't we? So I understand this is happening next Saturday. The Big Footprint, it's called. So it is the preparation for the Easter thingamy. They're going to start at the cathedral at 10:30, going down the high street before crossing the river over and back on the four bridges to the west of the High Court, and then via Jamaica Street to St Enoch Square, and then Buchanan Street, and then St Vincent Street to St Columba Church of Scotland, where refreshments will be served. The walk is 2.6 miles. So the Moderator of the General Assembly, the Right Reverend Susan Brown, the boys and girls of the brigades, the Guild, are participating, and further is on the website of St Columba Church, www.highlandcathedral.org.uk. That's all the information that I'm aware of to do with that. And you have it at the back here as well. These are the intimations that I have to hand. A' chiad leughadh an-diugh, ann an Soisgeul Eòin, aig an 12mh caibideil agus aig an 12mh rann. John chapter 12, at verse 12. Agus an latha a-màireach, air cluinntinn don mhòr-shluagh a thàinig a chum na fèille gun robh Ìosa a' teachd gu Ierusalem, ghlac iad geugan pàma, agus chaidh iad a-mach na chadal, agus ghlaodh iad, Hosanna, beannaichte gu robh Rìgh Israel a tha a' teachd ann an ainm an Tighearna. Agus air do Ìosa aiseal o ghaotainn, shuidh e air, a rèir mar a tha sgrìobhte, Na biodh eagal ort, a nighean Shioin, feuch, tha do rìgh a' teachd na shuidhe air loth-aiseal. Cha do thuig a dheisciobail na nithean seo air tùs, ach nuair a ghlòraicheadh Ìosa, an sin chuimhnich iad gun robh na nithean seo sgrìobhte uime, agus gun do rinn iad na nithean seo dha. Uime sin, rinn an sluagh a bha maille ris fianais, gun do ghairm e Lasarus às an uaigh, agus gun do thog e e on am mairbh e. Air an adhbhar sin, mar an ceudna, choinnich an sluagh e, do bhrìgh gun cuala iad gun do rinn e am mìorbhail seo. Thuirt na Pharasaich uime sin eatarra fhèin, Am faca sibh nach eil sibh a' buadhachadh air beag sam bith? Feuch, tha an saoghal air a dhol na dhèidh. Amen. Faodaidh sinn a-nis togail an tabhartais. Tapadh leat. Beannaich dhuinne na tiodhlacaidhean a tha nar seòrsa, gach beannachd a tha sinn a' faighinn fo do làimh. Chan eil tiodhlaic ann coltach ris a' bheatha mhaireannach a thug thu fhèin seachad. Is deònaich gum bi sinne a' faighinn blasad anam dhan a' bheatha a th' ann an sin, agus gun sealbhaich sinn uile a' bheatha mhaireannach nuair a dh'fhàgas sinn an saoghal a th' ann an seo. Bi a' gabhail de na tiodhlacaidhean a th' ann an seo, ann an ainm an Athar, a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Seinnidh sinn a-nis às Leabhar Laoidhean number 28. Leabhar Laoidhean number 28. Agus trì earrannan, three verses, A Spioraid Dhè, ar n-ùrnaigh èist. An dàrna leughadh à Soisgeul Eòin agus an 13mh caibideil, a' leughadh bhon an toiseach. A-nis ro Fhèill na Càisge, air do Ìosa fios a bhith aige gun robh an uair air teachd anns an rachadh e às an t-saoghal seo a chum an Athar, air dha a mhuinntir fhèin a bha anns an t-saoghal a ghràdhachadh, ghràdhaich e gu crìch iad. Agus nuair a bha an suipear thairis, air don diabhal a-nis a chur anns an cridhe Iùdhas Iscariot, mac Shìmoin, esan a bhrath, air do fhios a bhith aig Ìosa gun tug an t-Athair na h-uile nithean na làmhan, agus gur ann o Dhia a thàinig e, agus gur ann a dh'ionnsaigh Dhè a bha e a' dol, dh'èirich e on t-suipear agus chuir e dheth an fhallaing, agus ghlac e làmh anairt agus cheangail e uime e. Na dhèidh sin, thum e uisge anns an t-soitheach ionnlaid, agus thòisich e air a chasan na deisciobail ionnlad, agus an tiormachadh leis an làmh anairt a bha ceangailte uime. An sin thàinig e gu Sìmon Peadar, agus thuirt esan ris, A Thighearna, a bheil thusa ag ionnlad mo chasan-sa? Fhreagair Ìosa is thuirt e ris, An nì seo a tha mi a' dèanamh, chan aithne dhutsa a-nis, ach bidh fios agad air an dèidh seo. Thuirt Peadar ris, Chan nì thu mo chasan-sa gu bràth. Fhreagair Ìosa e, Mura nì mi thu, chan eil cuid agad maille rium. Thuirt Sìmon Peadar ris, A Thighearna, chan iad mo chasan a-mhàin, ach mar an ceudna mo làmhan agus mo cheann. Thuirt Ìosa ris, An tì a tha air ionnlad, chan eil feum aige ach a chasan ionnlad, ach tha e gu h-iomlan glan, agus tha sibhse glan, ach chan eil sibh uile glan. Oir bha fhios aige cò a bhrathadh e, uime sin thuirt e, Chan eil sibh uile glan. An sin, an dèidh dha an casan ionnlaic agus a fhallaing a ghabhail da ionnsaigh, shuidh e a-rithist agus thuirt e riutha, A bheil fhios agaibh ciod a rinn mi dhuibh? Tha sibh ag ràdh Maighstir agus Tighearna dhìomsa, agus tha sibh ag ràdh gu math, oir is mi sin. Uime sin, ma dh'ionnlaid mise, ur Tighearna agus ur Maighstir, ur casan-se, is còir dhuibhse mar an ceudna casan a chèile ionnlaic. Oir thug mi eisimpleir dhuibh, a chum mar a rinn mise dhuibh, gun dèanadh sibhse mar an ceudna. Gu deimhinn, deimhinn, tha mi ag ràdh ribh, cha mhò an t-òglach na a mhaighstir, agus cha mhò an teachdaire na an tì a chuir uaithe e. Mas aithne dhuibh na nithean seo, is beannaichte sibh ma nì sibh iad. Amen. Taing do Dhòmhnall Dòmhnallach agus an Caithineas airson na leughadh an-diugh. Tionndaidh sinn a-nis airson beagan ùine a dh'ionnsaigh na caibideilean mu dheireadh a chaidh a leughadh in the Gospel according to John, chapter 13. Soisgeul a rèir Eòin agus an 13mh caibideil. Agus faodaidh sinn beachdachadh air na briathran a th' againn air a chur sìos dhuinn an seo. Agus thug e, an 15mh rann, agus thug mi mar eisimpleir dhuibh, a chum mar a rinn mise dhuibh, gun dèan sibhse mar an ceudna. Bha sinn an t-seachdain a chaidh a' bruidhinn air Moireann nuair a bha i a' tighinn leis a' bhogsa alabastair. Agus mar a bha i aig casan Chrìosd, ag èisteachd ri na briathran a bha Crìosd a' labhairt rithe, a' foillseachadh a-mach an aghaidh na gràdh a bha na cridhe dhan an Slànaighear. Agus mar a bha seo a' dòrtadh a-mach na beatha, bliadhna de shaoradh pàigh, a year's wages, a chosg am bogsa alabastair leis an cùbhraidh àlainn a bha na bhroinn agus na frankincense a bha an sin. 'S e, it's an Indian plant extract, agus bha sin na chùbhraidh mhòr a' lìonadh an rùm gu lèir. Ged a bha an dà shoisgeul ag innse dhuinn gur ann air a cheann a chaidh ionncadh, bha an dà shoisgeul ag innse dhuinn gur ann air a chasan a chaidh ionncadh. Ach chan e sin an adhbhar airson a bhith deasbaid, ach ge bith ciamar a chaidh a dhòrtadh, bha e a' dol a ruighinn air a chorp uile. Agus a' samhlachadh an rud a bha i a' dèanamh, ged as ann tro limestone a bha an alabaster box a bha sin air a dhèanamh. Spikenard from an Indian plant. Agus thug i na b' urra dhi dhan an Tighearna, samhlachadh a-mach an gràdh a bh' aice dha, agus an uair sin bha gràdh air a shamhlachadh dha feadhainn eile nach robh iad a' tuigsinn dè an gràdh a bh' aice do Chrìosd agus a' faighinn car an adhbhar airson gun tug i an rud a bha seo do Chrìosd an àite a reic a dh'ionnsaigh na bochdainn. Tha e cho furasta do dhaoine a bhith a' toirt breith air gu dè an gnìomhachas a tha daoine eile a' dèanamh dhan an Tighearna, agus 's e rud cunnartach a tha sin. Agus bha an uair sin an gràdh a bh' ann an seo air a shaoradh le Crìosd fhèin, agus thuirt e, tha mise a' tuigsinn dè tha i a' dèanamh. Tha mise a' tuigsinn dè tha na cridhe 's dè an gnìomh a tha i a' dèanamh air mo shon-sa. B' fheàrr gum biodh na h-uile gràdhachadh mar a bha ise agus a' leantainn Chrìosd air an dòigh cheudna. Tha cuimhne agam cluinntinn uair aig boireannach bha sa bhaile againn fhìn, agus bhiodh seann fhaoilteach diadhaidh, bhiodh e an-còmhnaidh a' tighinn a-steach, 's bhiodh e an-còmhnaidh a' dèanamh sgonaichean is tì 's nuair a bhiodh e air an t-slighe dhachaigh. Cha robh busaichean no càil ann an làithean ud, bhiodh iad a' coiseachd cho tric. 'S dh'fhàg e nota bheag air a' bhòrd, "Mise agus d' athair gu brònach ad ionndrainn." Mise agus d' athair gu brònach ad ionndrainn. A father in heaven was missing her. Agus 's e rud mìorbhaileach a th' ann an sin a bhith a' smaoineachadh air. Agus chan e ann an caitheamh de nì sam bith a tha thu a' dèanamh dhan an Tighearna. Nise, bha seo againn an uair sin gun robh Càisg ann. 'S ron a' Chàisg mar as trice, bhiodh iad a' glanadh nan casan. Ach cha do ghlan iad an casan an trip-sa idir. Agus thachair rud annasach ann am meadhan a' Chàisg. Bha an uain air a' bhòrd, agus bha ceithir copain air a' bhòrd. Dh'fheumadh ceithir copain a bhith ann, four cups, agus matzo, agus dh'fheumadh dips a bhith air a' bhòrd, sweet and sour, airson an searbhas a bh' aca san Èipheit agus na mìsean a bha iad a' faighinn anns an t-slighe. Agus togaidh sinn samhla an sin 's dòcha Dihaoine, a thaobh a' chrann-cheusaidh. Agus bha e iongantach a thaobh mar a ghabh seo àite, dh'èirich Crìosd ann am meadhan cumail na Càisg agus fhuair e duailt. 'S e searbhad a bhios aig feadhainn agaibh, tha mi a' tuigsinn air. Ach 's e duailt a th' againn air, fhuair e duailt agus ghlan e casan nan deisciobail. Thuirt Peadar, "Chan eil dol a ghlanadh mo chasan-sa idir." Thuirt Crìosd ris, "Mura glan mise do chasan, cha bhi cuid agad dhìom." Cha robh iad a' tuigsinn an adhbhar sònraichte, na leasan sònraichte ann an dirislachd agus fèin-sheirbheis a bha Crìosd ag iarraidh orra a bhith a' dèanamh anns an nì a bh' ann sin. Nise, 's e Eòin a bha a' toirt iomradh air an nì a bha seo againn. Soisgeulaiche, iasgair, sgoilear, agus Eòin Baiste, am ministear a bh' aige aig an àm a bh' ann sin, ann am Baisteadh Iòrdain, nuair a thuirt e, "Feuch Uan Dhè, tha e a' toirt air falbh peacaidhean an t-saoghail." Chunnaic e cumhachd Dhè, agus bha e deònach a bhith ga leantainn anns an t-slighe, ge bith gu dè bha dol a ghabhail àite. Dh'fhoghlaim Eòin tòrr ann a bhith a' leantainn Chrìosd, 's chuir e cùram a mhàthar air Eòin. Cha b' urrainn dha a chur ann an cuspair no ann an làmhan na b' fheàrr na sin. Agus gu sealladh e às a dèidh. Agus 's iomadh conaltradh math a bhiodh aca, ann a bhith a' moladh 's ag innse, aig amaibh nach robh a mhàthair comasach air a bhith aig na h-àiteachan far an robh Crìosd a' dèanamh mhìorbhailean 's na nithean a bha e air a dhèanamh, 's gun innseadh i na nithean a bh' ann an sin. Agus bha an aon dàimh gràidh cho mòr dha chèile aca do Chrìosd. Agus far a bheil gràdh do Chrìosd, tha conaltradh. Agus tha co-chomann a' labhairt air na nithean a th' ann an sin. Agus dh'obraich e còmhla ri Peadar ann an iomadach àm, Eòin, agus tha fios agaibh gur e e fhèin agus Eòin a shuidhich e airson an rùm uachdaraich a bh' ann an seo a chur air dòigh airson cumail an sàcramaid a bh' ann an seo, am Passover. 'S ann aig an àm a bha seo bha sàcramaid Suipear an Tighearna air a chur air dòigh. Agus tha fios againn gun robh e còmhla riutha nuair a dh'èirich nighean Iàiruis, agus an uair sin gun robh e còmhla riutha air Beinn a' Chruaich, rugadh mar an ceudna, còmhla riutha anns na gnìomhachas a bh' aca na b' fhaide a-staigh ann an Gàrradh Gethsemane. Agus bha seo feumail a thaobh a h-uile càil a-nise a bha iad a' dol a dhèanamh. Agus bha e mìorbhaileach mar a bha na teagasgan a bha sin feumail dhaibh. Nise, bha e ag iarraidh glanadh na casan aca. Bha e airson sealltainn a' ghràdh a bh' aige dha dheisciobail. 'S tha Crìosd a' dèanamh seo dha luchd a h-uile latha, a' foillseachadh a ghràdh dhaibh. Nise, chan eil duine againn nach eil feumach air ar casan a bhith air a ghlanadh le Crìosd. Chan eil ar ceum cho math 's bu chòir dha a bhith. Tha sinn a' fàilligeadh. Tha sinn a' tighinn goirid air mar a lùigeadh sinn a bhith, mar bu chòir dhuinn a bhith, agus tha sinn a' tuiteam goirid air sin. Ach a dh'aindeoin gu dè cho goirid 's a tha sinn, tha an Tighearna gar glanadh. Dèan m' eabhlaid fòs mar sin bi mi nas gile dhut na sneachd. Seo rud a tha an fhìrinn a' dèanamh soilleir dhuinn. 'S bha e airson sealltainn gun robh a-nise ann an nàdar na daonnachd, gun robh e iriosal na nàdar ann a bhith a' glanadh casan nan deisciobal. 'S bha e airson sealltainn dhaibh gum feumadh iad a bhith a' glanadh casan a chèile. Cha robh fad sam bith ann gun robh Peadar a' dol a leigeil Crìosd sìos, agus thuirt Crìosd ris, "Dh'iarr Sàtan sibhse a chrìoradh mar chrionnach, ach ghuidh mise air do shon nach dìobadh do chreideamh sibh." Nise, cha robh Peadar a' tuigsinn gun robh seo a' dol a ghabhail àite na bheatha. Ach bha fhios aig an Tighearna, rinn e fàtrach gun innse e. 'S e fàidh, sagart agus rìgh a bh' ann an Crìosd. He was a prophet, priest and king. Agus bha e ag innse a-nise gun robh seo a' dol a ghabhail àite, 's gun robh Peadar feumach air a bhith air a ghlanadh. Agus sinne feumach a h-uile latha air a bhith air ar glanadh le fuil luachmhor Chrìosd, mar fuil uain gun chron agus gun smal. Agus bu chòir dhuinn a bhith a' glanadh casan a chèile. 'S e rud feumail a tha sin dhuinne a bhith ga dhèanamh cho tric. Tha tòrr eaglaisean, bidh iad a' suidheachadh a-mach mìos agus bùrn 's Dùbhailt no Sàbhadair airson a bhith a' glanadh casan. Agus mar as trice, bidh iad a' taghadh cuideigin nach eil iad faighinn air adhart còmhla riutha, ach dìreach gun glan iad an casan. Agus 's e dòigh a th' ann airson a bhith a' teagasg gur e seo an rud a bha Crìosd ag iarraidh. Mar as trice, 's ann ro biadh a bhios sinn a' glanadh ar làmhan, agus às dèidh biadh a bhios sinn a' glanadh ar làmhan. Ach aig an àm a bha seo, 's ann aig an àm sa bha iad a' glanadh casan a chèile. Agus 's e seo an obair a bha dol a dhol air adhart anns a' bheatha a bh' aca. Agus an ceathramh nì a bh' ann an seo a bha feumail, gum feumadh seo a bhith air a chleachdadh ann an co-chomann na h-eaglais, iad a bhith a' glanadh casan a chèile. Dh'fheumadh seo gabhail àite, agus a chum agus gun sealladh iad gràdh Dhè. Tha Dia fad-fhoighidneach, agus a dh'aindeoin gu dè na fàillighean, no na teachdan geàrr a tha tighinn oirnn san t-saoghal, tha e gar gràdhachadh. Agus ghairm e iadsan mar an luchd-leantainn. Cha robh nàire air gun robh fàill aige air luchd-leantainn aige. Cha robh nàire air Crìosd airson sin idir. 'S ann airson sin a thàinig e, airson peacaich. Bha Ceit Mòr a bh' ann an Loch Carrann, bha i na suidhe aig àm aig bòrd an Tighearna. Agus bha i a' faireachdainn gun robh i cho peacach 's nach bu chòir dhi an t-sàcramaid a ghabhail. 'S chuir i an cupan seachad oirre fhèin. 'S dh'èigh am ministear, "Take it, woman, take it, woman, it's for sinners." Seo rud a bha e a' feuchainn ri teagasg dhuinn uile, gur e a th' annainn ach peacaich a tha air ar saoradh tro ghràs Dhè, 's chan ann tro nì sam bith a tha còmhla rinn. 'S gun robh sinne a' tuigsinn gur e seo an rud a bha Crìosd a' teagasg dha dheisciobail, bha e ag iarraidh orra a bhith nan seirbheisich dha. Dè an t-seirbheis a tha sinne a' dèanamh dha? Dè an t-seirbheis a tha sinne a' dèanamh dhan Tighearna, 's a' toirt dhan Tighearna gach latha? Tha sinn a' toirt gu leòr seirbheis dhan an t-saoghal, dhuinn fhìn, 's do dhaoine eile, 's dè tha sinn a' dèanamh dhan Tighearna? Feumaidh mise aideachadh dhomh fhìn gu bheil nàire orm cho beag seirbheis 's a tha mi a' dèanamh dha. Chan eil fhios agam ciamar a tha daoine eile a' faireachdainn, tha sin eadar iad fhèin 's an Cruthaighear. Ach cho beag 's a tha sinn a' dèanamh de sheirbheis dhàsan. Agus chuala mi rud, bha mi a' leughadh rud an t-seachdain sa, 's chuir e smaoineachadh orm. When you get up in the morning, don't talk to anybody till you talk to God first. 'S chuir e smaoineachadh orm. Chan eil duine agamsa co-dhiù a bhios còmhla ris sa mhadainn, mura bi mi còmhla rium fhìn. Ach tha mi a' dèanamh cleachdadh a bhith a' bruidhinn ris a' Chruthaighear, agus 's e rud math a th' ann a bhith a' bruidhinn ris a' Chruthaighear. A' chiad rud sa mhadainn, agus an rud mu dheireadh aig deireadh na h-oidhche, do thaing dha airson an nighean 's an glè a ghabh ort aig deireadh an latha. Gun robh an Tighearna beannachadh dhuinn mus bi sinn a' còmhla ri chèile. Amen. Seinnidh sinn a-nis an Salm 72. Salm 72. Agus faodaidh sinn trì earrannan a sheinn bhon 17 rann. Bidh ainm-sa buan gu sruth an tìr, cò mhaireann ris a' ghrèin, is ann-san beannaichear gach slòigh, is beannaichear leotha e fèin. Three verses. gràdh Dhè an Athar, co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh maille rinn uile, mun seo a-mach agus gu bràth. Amen.